Тахана юха а Ӏаламе ваьллера со. Цхьа незапланированно эр ду-кх вай. Цхьа кхечу гӀуллакхана хьалавеанчара цхьа жиммал мокъа хан карийна, жимма волалой со аьлла, цхьана сахьтехь волалур вара-кх со аьлла. И догӀу иштта дукхахула дӀавахча, цигахь цхьа шишмаш болуш цхьа гола яра. Шишмаш хӀун ю хьуна аьлча, и рододендрон олуш йолу и кустарник ю. Азалия олу цунах, рододендрон олу. И шишмаш йолчу цига ваха лууш вара со цара и заза доккхучу хенахь. ХӀинца заза даьккхина дӀадаьлла хила а там бу. Ну, делахь а, и тӀехь и зезаг дуй хьожуш, чӀогӀа хаза хилара церан и хьожа юй. Термер чӀогӀа хаза, и хаза хьожа хуьлу церан. Иштта цуьнга бӀаьрг тухуша, иштта цига гӀой со аьлла. ХӀинца цига дӀавоьдуш ву-кх. ХӀокху меттехь бешаш етта бу. Иштта болу маӀаш йоцуш долу бежнех дирш бежна олу, тӀаккха оьрсийн маттахь камолый. Камолый олу кхунах, вай дирш олу. Иштта. Цхьамма тоьхна ши маӀ дӀаяьккхира боху шен атта. Тоьхна ши маӀ дӀа а яьккхина, бича хуьлу-кх дирша а бара боху. Иштта дирш ши етта бу кхузахь цхьаъ. Беди со тӀе волавелча. ХӀинца важа а цунна тӀаьхьара дӀагӀуш ву. ХӀокхахь иштта. ХӀара зезаг ду. Шуна ма-гарра. Кхушара хаза стом латийна вайна. ХӀара акха Ӏаж бу. ХӀокху тӀехь а хаза боьттина латийна Ӏеш ду. ХӀокху Ӏинистехь хьаладевлла хӀара къона меанаш ду. Хи долчохь довла хӀара меанаш. Хи чӀогӀа деза кхарна. Алхаш дуй, алхаш. Оьрсийн маттахь ольха олу кхарах. Вай меанаш олу кхарах. ХӀокхахь хӀокху новкъаца шортта дин бергаш ю. Дин бергаш. Подорожникаш юй. Уьш ю. Ткъа дин берг аьлла кхарах, хӀунда аьлча и говраш лелачу новкъахула, иза говрийн берг кхеттачу меттехь, цо латта меттахдаьккхина метте, тӀаккха кхеран хӀу доьжча, и хӀу эца лаьттах гӀуш хилла, и дин буй цуьнан берг, и берг кхетта, цуьнан и ларш йолчу меттехь иштта хьалайолуш хилла, цундела дин берг аьлла, иштта цӀе дӀаяхана кхеран. ХӀара подорожникаш ю кхош. ХӀокхахь хӀара хьормакаш латийна, хьормак шиповник ши, вай хьожамка олу кхунах. Акха ровзан олу, хьожамка олу. Амма тӀелатайна хӀорш гурахь цӀа лула цӀийлур ю. Оккхахь хӀара хинжа буц ю кхузахь. Хинжа буц олу хӀокхунах. Шорта. ХӀара хинжа буц ю хӀоккхахь хьале. Дери. ХӀара кегий мехний синтарш ду хӀоккхахь хьалахьаьдда. Иштта шуна ма-гарра. ХӀоккхахь ду хӀара мехнаш. ХӀокху хьуьнан йистехь. Хуьлу хӀорш хьаладовлий. ДогӀа а доладели. ХӀоккхахь хӀара цӀе долуш жӀаьлин нускалш ду. Иштта берш ду кхузахь. ХӀара пепнаш ду. Иштта. Ху кхел. Ковст. ХӀара поп бу. Иштта хӀуманаш ду. ХӀоккхахь лаьтташ къаш тов ду. Къаьхьа стов олу, хӀокхунах къаш тов олу. Ясень олуш дерг ду кхара. Ясень. Дера ду ясень. Шен хазаллица. Иштта дӀалаьтташ ду кхара. ХӀинца хьакхаьчна со хӀара, ас йийцина йолу хӀара шишмаш йолчу, цхьаллин терахьехь. Шиш эр ду вай, тӀаккха хӀорш, обычно дуккха а хуьлу хӀорш цхьана меттехь. Шорта юкъа, юкъа евлла, кондаргаш хуьлу хӀорш иштта. Шуна ма-гарра гой шуна. ТӀаккха, заза даьккхина евлла хӀорш, жимма тӀаьхьа висина со. ХӀокхеран зезаг долчу хенахь чӀогӀа хаза хуьлу хӀорш. Цхьа можа и, уьш йолуш. ЧӀогӀа хаза хьожа. Ху кхел. ХӀара ю кхара. Рододендрон. Кавказский азалия олу кхунах. ТӀаккха иштта, лакха айялла меттехь йовлу хӀорш. Йовлучу хенахь и дукъ дуй, дукъ чекхдолий, чунехьа и гола йолу метте. Иштта эс тӀехь йовлий хуьлу хӀорш. ТӀаккха, хӀорш дукха юкъа йолуш хӀокхеран кондарг йолуш, хӀокху юкъе, ча а дӀалечкъа, хьакхарчий иштта, дӀалечкъий хӀокху юкъе. Иштта шайн бен бой, дӀалочкъий хӀу. ХӀокхеран зезаг, ду моьттуш иштта кхаьнна. ТӀекхача лиънера сан. Иштта хӀорш ю хӀорш. Кустарник ю. Иштта низкорослая. Иштта хӀуманаш ду-кх шуна.